Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maremu soninko, a da xammu kanu, o kuɲindi xerexerenten ŋa katta sumpundo xatti mumaŋa, katta soninke lemme mumaŋa, a da xammu kanu, na wutu duna gombonŋu ku naxati naxa, ken ga ni Kinbakka Kinxenna sahilindo Bambuxuŋa, wa banan be su kuɲini ti toxoŋa a di jamu dereŋa, wa n kuɲini ti an taxuraxeŋa a da n hakatiŋa, o wa tini a sudanti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maremu ken dangi falle, o na hatuwaxu ladi nanti, xa da xa mareme ɲana dome, ken ga ni Alaji Bakawru Sila, gabe ga da tu Bike Sila. Maremu lenki o masala yimundi, masala yimme be o daga bange katta sumpundo xattiŋa, ken ga ni topic ŋa, walla o mawdu, ken ni maniya, ken ɲa ni lenɲaxaren xaraŋe, soninkara taxuraxuŋa, lenɲaxaren xaraŋe, soninkaxu ke noxondi. Lenɲaxaren xaraŋe, xadamaxu noxondi. Lenɲaxaren xaraŋe, silamaxu noxondi. Lenki maremu, o do ke masala yimme yan bange katta sumpundo xattiŋa, ken ga ni topic ŋa, walla o na ti o lenki koda ke mawdu. Maremu, soninko, a do soninkan xanne mukkanu, o ti o korosinden kiɲe xolla ke wayi, o soninkaxu ke taxuraxuŋa, soninkaxu ke taxen noxondi, soninkon ga fara titi xolla ke keya, i faratinten ga noxondi moxo siri, i lanfunten ga xolla ke ke noxondi moxo siri, ken ga ni lenɲaxaren xaraŋunden ŋa. Maremu, o da digan xase mugu, soninkon ga konno, soninkara taxuraxuŋa, nanti, soninka yaxaren xaraŋe xa ga ma ke baga. Manahu, soninka yaxaren, a ma jare a nan xaran xoren dabari. A ma jare a nan tuwaxun fo logonten kita. Bawoni soninka yaxaren, a lagarini kinan kantaxe ɲayi. Mareme o nan tirindi, an da ka yaxare wari duna kake wure. Hibe ganta lagarini kinan kantaxe ŋa. O na ti keni digan xase yayi soninkara. Nanti soninka yaxaren xaraŋen ma ke baga. Xabari, o na tan kamandanti. Nanti ke digan xase, digan lanfunte. O nan duruxoto, o nan du koppa bakka ke digame kamma. O nan duruxoto, o nan kummen soxo, o nan ke digan xanne, o na buru. Maremu soninka yaxaren xaraŋe, a suxulanten na xolla ku yogonu wayi, o gan xawa masalani kamma ken ga ni. Soninkon nan xawa i simme moxon faraxunu. Xaraŋen karaŋa, xaraŋe be jonginten ga yaxaren xaraŋen ŋa. Bawoni an ga na korosi, soninka yaxaru ɲana kanundi, i ku ɲani kagumun ŋa, i ku ɲani maranun ŋa. Soninken yugon fo gabe na tunŋarankaxu ke taxe ɲa di. I wa tere gunnundi, i wa gun xorundi, i wa dambi xorun naxa, i wa han xorun na, i wa dambi xorun naxa. Maremu ken sababunda, o na ti i nta kanun xala, kanun ti xala. No maremme kudo o nan katu society n fo siren kitana, o nan katu community n fo siren kitana, mo nan soro kita society ke noxondi, community ke noxondi, xabila ke noxondi, taxe ke noxondi, ku benu ga da tu, i xaranŋunten ga ni. O nan soro kita ku benu ga da tu, i xaranŋunten ga ni. Lenki jama lagare, o ga dimmu kebe noxondi, o na xaranŋen dimmu ɲa di. Maremu dankatana ke, a ga ma danŋe ke tuwaxun kita, a ra nta katta. Soxana ke, soxon tuwaxun a ga ma kita, a ra nta soxono. Leganan ga ma legen tuwaxun kita, a ra nta legene. Duna jama lagare yan da ken tirindi. Ken di maremu. O nan duroxoto maremu soninko, ke ni noxodun xullaxun gango ɲa yi katta soninke lemmen su ya. O nan wakile, o na o lenɲaxarun, o ni xaranŋundi. O ga na ti o ni xaranŋundi, o na do xaranŋen damben su wa yi. Wanna saran xaranŋe, a do dinan xaranŋe. O ku gango na katta su wa yi. O gango nta katta fi baane ya. O ni xaranŋundi wanna saran tuwaxun ŋa, o na ɲille o ni xaranŋundi o dinan ŋa. Maremu soninko go giji men katta di xaranŋe kebe, tuwaxu kebe, ken ga ni dina ɲimme tuwaxun ŋa. Lenki an ga na daga soninkara, an na yaxaru mani me ɲini, i wuyin ga 50 sine, 60 sine, walla 40 sine. I ga rawayi ho konnandan dina ke noxondi, a ga mullen bakka ŋa. Hari Suratul Fatiha i ga na xara, maremu a fatan kallen xore ɲa ni. Ken di o kuno giji men katta ti kan tuwaxu ya, nanti ken ɲa no maxa. O ga katunu wurgintaxun kitana tay. Maremme. An na honu mugu nanti, soninka yaxaren, a ga ri toxon saxe moxon tu baane, a wase, ken da baga. Maremu o na tan nanti ken man baga. Sere su ma soninken baga, hôpitalin dagayen ŋa. Hôpitalin dagaye, sere su ma soninken baga ken ŋa. Soninke be ga tele hôpitalin ŋa kota noxondi. O ku Gambia, ken ga beni de. An ga tele kun hôpital nu benu noxondi, an na wandi lenɲaxare yogo a ɲini no, a ga sikkiti an ken xibarun ŋa. Non an ken wari moxondi nanti, an ken dange lenɲaxare ga na xara, nanti a bonnowa. Especially a ga na soni, a ga na anglais xannen xara, walla français xanne, walla portugais xanne, walla espagnol xanne. Keta an ken dan ke lenɲaxare ke ga tewoyi, an da kittellaga, an da gesu katta. Soroya, soron benu ga da tun, an ga demi kanna nanti, an lemmen ga na kun sigira he ke xara, remme ke bonno. Remmen fay lenki a tewoyi, an katu a kisini tewoye ke ya. An da kittellaga, an da gesu katta jarandi ka xorun ŋa. Kun jarandi ka xoru, wandi lenɲaxaru benu ga xara i ga no. Mange lafi tini nanti, an ken soninka lenɲaxare ke a nan pasu ɲaxare ke nta fasu kun ŋa. O na tandanti an soninka lemme ke, a nta fasu kun ŋa. Maremme, an ga lenun ti, i ti an ga na yaxarin baane xaranŋundi, a na xoyi an da habila muma ɲa xaranŋundi. Yaxaru ɲa na remmun kitana yugunda. O su gemu xanne ɲa ni ke, o su wa ketu nanti soninka yugon ta taxu. Non a su ha gemu xanne ɲani ke nanti lemunu nan xawa marene ya no, i nan xawa marene ti mare kiti sireɲe. In xawa marene ti tuwaxun fo sireɲe. Mareme, an ke ŋa da yaxare ke be muru, an da toxo kan noxoni. O ga na ken toxon saxati gondame ŋa a ga nta tu. Lemine ga na tewoyi, ken ɲaxare a na xawa ke lemine wutu, a na deni jarandi kanŋa. A ga na kiɲe jarandi kanŋa, mareme, i ga saharu benu kinni an kagume ke. Kudo na kini lemnu kuya. I ga katunu safaru ku minni. Mareme, i na ken konnandan xanne ke be noxondi. I ra wa konnandan xanne noxondi. Xabari i na safana. An ga na wari i na nonenu layi. O ku xaranbalinu da i na nonenu ŋaro na i nonenu sikki. I na ta nanti nelle. I na ta nanti soxoba. Kinciga a do nelle. Maremu. A su ni xaranbalaxu ɲa yi. Ken ga he an ga da sahare ke be xobo. Kayiti ŋa noxondi, o ga n xawa minini moxon be. Bari an ga na wari ga nonenu lo na yi, parce que o ma xara. Maremu, o ga lafi hibe nan bugu Soninka yugo ɲin kollan noxondi. Ken ni ke simme mo wa yi nanti an ga na lenɲaxaren xaranŋundi a bonono wa. Lenɲaxaru benu ga ma xara, an ga ni toxon saxati gondame ŋa, ku ɲa hayo maxa faban kanu ŋa i bononten ni. A na ɲi na kun an ga ni toxon saxati gondame ŋa, i ga nta tu. Ku ɲa bononten fayo maxa kanu ŋa. Ku benu ga da don o ga kanu i bonoyen ŋa, i ga xarallanu ŋa, i ga madrasanu ŋa, i ga école nu ŋa, ku ɲa hay ga ɲan kanu ya xara ku ŋa. Ku ɲa hay ga ɲan nammansanu ŋa sumpunu ku noxondi. Ku ɲa hay sumpunu ku jikken fay ku ɲa noxondi lenki kota ke noxondi. Ku ɲa hay ga ɲan xuranŋa lenki kota ke noxondi kanu noxondi. O ga kanu nan ku benu wutu ni deni xaran kompon ŋa, nanti xaran kompon ni bonondini ya, ku ɲa hay lenki i ga da bitellondi sondomun noxondi. Maremu Soninko, a da xammu kanu, xaruno simme moxon haraxu. Hakatin kiɲe o no simme moxon haraxu Soninko, o no golli ɲa moxon haraxu. Katta tuwaxu muriyen ŋa, maremu. An ken Soninke. An nan ke lenɲaxara. An ta nosaxu killetu. Digamen ta doctoraxu kamma. Mecce su nta maxa kan noxondi. A ga ra wa hibe koyini leminan tugunnu ŋa. Lemunu ga na giri kanu ŋa, lemunu ga na giri xaralla ŋa, i ga na yille rini kan ŋa. Lemunun kitabun, sere nan xawa ɲini kan ŋa, hibe ga lemunu ku kitaben korosini. Na tu nanti, ku lemunu de. Lenki ga daga ku lerinu tummi benu ɲan xaralla ŋa. I ma su ɲan sange ŋa. An na ken tunu kan moxo. Ken ni xaranmoxon ga na golle be, xaranmoxon do lemunu ga na golle be dabari dome. Xaranmoxon ŋa tagumancun dabarini, kitabe ke noxondi, ken ga ni bukki ke noxondi, walla gappe ke noxondi, na koy nanti lemine ke, lenki o da da finu 10 ya xara dome. Finu karagi a da ken ɲa tu, karago a ma ken tu. Finu ku 10 noxondi a da segu a tu, a ma fillon tu. Maremu an na tunu ke moxo wa di, nanti, an lemme, a do xaranŋe ŋa me, ma do xaranŋe nta me. Bari an ken kagume ke, an kagu yaxare ke garan, a ga nta ken tu, ken tuwaxun ga nta maxa. Maremu. Man na lemunu ŋutu wa xadi, an nan daga sere muru debendi, sere be ga da tu, an da nta jikkuyi, an nan ta na lemunu ku xaranŋundi. Xaranŋunde ke wucce noxondi, a ra wa jikku tana sabunu an lemu kuwa, jikku be ga da tu, a dan ken kadun kan jikku ma me wari. Ken di maremu. Xarunda wakile, o no lenɲaxarun xaranŋundi, nan katu ɲaana nosinu ŋa, nan katu ɲaana docteurnu ŋa, nan tirindi, ma xaramunte ɲaani Soninka yaxare na ɲa nosi ŋa ba. Ma xaramunte ɲaani Soninka yaxare na ɲa docteuru ŋa. Gella xaramunte ŋa ga na ɲi, maxa an lenɲaxare, walla an kagu ɲaxare, maxa kitten laga na gesu katta jarandi kan ŋa de. Ken di gella nga mala hi Soninkara nan dume ɲini ken noxondi, an xa nan simme moxon furaxu. Lenɲaxare nga maxa kan noxondi, an ne ga lemme, an gida remme, walla an kisimare, i su wa maxa kan noxondi, maremme sembe nga ŋa, A dema a ga xaranŋa moxon be. A xara a nan tuwaxu logonten kita tuwaxu noxondi. Maremme xaranŋe nta sere bonondini. A ga da sere su bonondi, a da ɲi bono kille ɲa di. An ga da mugu noxu su nanti, xaranŋe nda seren bonondi, seren xara ma ga turi, ken ni garantan sehe ɲa yi maremme. A da kille ya wutu tuwaxu mbunuye ke noxondi, kille be ga ɲan sababu ŋa a ga da turindi. Xabari xaranŋe, tuwaxu, ken bada ma sere turindi. Maremu tuwaxun bange ya pour nan soron sirondi. Tuwaxun bange xanne ni kay, nan society n sirondi, nan community n sirondi, nan jamanen sirondi. Ken di, an na turinden walla killen di kan moxo, an na yogonu munda a xara ma ga turi. Tuwaxu ɲande ke turindi kundu de. Mareme ken digame korosi de. Tuwaxu liya nan sirondindi, nan gemundi. Maremu tuwaxu mari na li bonondindiya. Ken di maremu, o nan wakkile, o no le ɲaxarun xaranŋundini. O ga na ti o no le ɲaxarun xaranŋundi, na maxa daga bane ma grade 9. Ken ga ni 9 grade, walla grade 12. Ken ga ni 12 grade. O nan duroxoto, o no remun xaranŋundi ma university level. O no remun xaranŋundi ma university level. Ken bire, lemunu ku ga na toxi kanŋa, i do kagun yaxarin xaranŋunte. Maremu, a ɲimme watun kat nanti xaranbali a do xaranŋana, tuwana a do tuwanbali. O ranta kun yimmen katta, o taxu manan feyere nanti o ni yimmen katu. Fasumantaxun na ko xibarendi. Tuwanan do tuwanbali, ke mo ku kiɲa Facebook ke kamma. O bange xanneni nan hakkilun ganci katta tuwaxu muruye ɲayi. Le ɲaxarunŋa o na maxi toxo falle. Society sunta sirono, yaxarun ganta du xala, tuwaxun karanŋa. Mangelle ɲaxare ga nan fasu, fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o ma Aisha ummul mu'minin, a kagumenŋa, kembe yugu xorunga telle xadise nunguta maxa, ma xadise nu ko a di kita kammoxo, a di xara a ga di tu. An ga ma xara, an na fontunu kammoxo. An ga na xara, an na katu fontunu. An ga ma fofo su xara mareme. Ken tuwen, ken xoto na maxa, a ɲananda nan faren segendi koran kamma. Ken xote xote ɲeni. An ga ma xara, an na terinke. Terinkande ni xaranŋe ɲayi. Xabari moxonta bana, serembe ga di fudin siti, a di sakki ŋuti, a di sakki ŋutu, nan daga klasi noxondi, nan tilli xara, xaramoxo ŋa sikki, a wa xibarun kono da, a wa fatan fansini, a da an kembe ga ti an terinke baniya, xa xibarun ta bana, i ranta bano noxa. Ken di maremu, o na ta nanti an ta fasu, fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagumenŋa, alle ɲaxaren ta fasai. Sahaba xorun ŋa li nan xadisenu ŋutu ken maxa, na xadisenun filla. Maremu, an ke ɲanan pasu ken ŋa ba. Kun xara, fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam le ɲaxaren Fatima bintu Rasul i xara. Gella ga na ɲi an na dina ŋa fasandenŋa. Nanti le ɲaxare maxa wa xaranŋa. Dina ma ken koŋanda noxu su. An ta gemme aya su ya. Qur'ana dere ke noxondi. An ta gemme xadise su wa. Bukhari noxondi, walla Muslim noxondi, walla Tirmizi noxondi. Hibe ga koyna ŋa nanti le ɲaxare maxa wa xaranŋa. O ku dina ke noxondi, an na katta duna gombonŋu ku naxati naxa. Kitabe halasinten ŋa noxu su. A ga sefene silamaxun gurgintaxun kamma, a ga sefene silamaxun saxantaxun kamma. An ta walla duna noxu su nanti dinan fayi, a ga da le ɲaxaren discourage. A ga da hammi loxaxundi katta tuwaxu muriyenŋa. Bire su a na xadamaxu ke hammin taxundini katta tuwaxu muriye ɲayi. Non ken gango tuwaxu muriye, xadise, gango be ga ware katta silamen lemmunŋa, a ma yugo do yaxare bugumeni. Gango ke na katta yugon do yaxaren suwayi. Nanti a su nan xara. A su na ɲa tuwaxu murananŋa. Kanun sirono kammoxo. A ga na ɲi kasu noxondi, kame su ga no bane yan xara. O ga na giri, o no giji mun kato, o na ti soninkaxu ni kanŋe ɲa yi, soninkaxu menta. An ga na la hiɲana kanŋe ŋa, an ga na la hiɲana mentanŋe ŋa, man nan tuwaxun kafu duya. Maremu. Nke, n jahili mallanta ɲini tuwanu naxa, nati nin giji men katati n dambe ɲa yi nanti bawoni nke bike silla nke ni soninke ɲa yi, nke ni kanŋe ɲa yi. Ndo tuwanu na me ɲi bera bane. Xara ga na ɲi ndi ganta xanne konno. Maremu, o ga na me ɲi bera kebe di. Ken tuwaxu gollindi raxi ku ɲani kanŋe ŋa. Nke hay ɲani maxa mexe binne ɲa yi, walla jawalle. Kendi maremu, soninko gango na katta lenɲaxaren xaranŋunde ɲa yi. Xaruna lenɲaxarun xaranŋundi. Ona lenɲaxarun xaranŋundi. Na lenɲaxaren nan xoro bane sino 13 naxato. Na ro kinan kan noxondi. Onan ken korosi. Onan ken noku korosi. Bawoni lenɲaxare be ga daga taxu kinan kan taxendi. Sino 13 naxato karago. Mareme ke lanta tuwaxu kita, a ranta tuwaxu logonte kitana, a ranta dinan tuwaxu logonte kitana, a ranta duna tuwaxu logonte kitana. Kendi, yugu benu hagara tun yaxarun ga hamaxa. Yaxaru ku haga ɲi murunu, i da koya haya nanti lafi xaranga hati dandi basunta di ngana ɲaxin nan xaranŋundin ya. Hama haɲa lahidun gurjandanun ŋa. Anna yugu yogonu mugu lawante ɲani, ndugu hingena kitin kompendita. Nge watu nga hibe dabarni nga dene kara hase. Anda jamba, a ɲan jambante ya lemine keda. Bawoni anga ɲa murunu kotambe, a tandanti nanti lafi xaranga. Anti basunta di. Anke ɲimme xaranŋen na linganda. Anken basu sunta ken. Alli ke yaxare yaxe. Yaxun falle. Anda yaxare ŋutu anda ga taxundi kara hase taxe noxondi. Anke ŋa do duna noxonŋa. Ando ke yaxare ndamme walla ma sino sikki walla sino karagi walla sino tumi walla ɲeru walla tammu. Anda yaxaren jamba. A ɲan jambante ŋa yaxaren da. Mareme. Kenga moxo be maremu xaronan du korosi. Ono kitte lo tuwaxu muriye ŋure. Yugo kafu yaxare. Lemine kafu xirse. O gana lafi soninkaxun. Ana wurgintaxun kita. Anta sirono tuwaxun falle. Sere su gana ta nanti soninkaxu la way wurgintaxun kitana. Ara wa ɲana dambi wurgintenŋa tuwaxun falle. O na tan kamandanti an hakkilun dan jamba. Yo. An kaman hakkilun dan jamba. Maremu kenga moxon be, xaro nan duruxoto, o nan tuwaxun promote. Xaro nan duruxoto, o nan tuwaxun promote. Be gana lahi, be gana lahi, be gana lahi yaxini yugu xoro. Hagun benu ga hakkitu ɲomini. Sino 13 lemnu ŋa, do sino 14 lemnu ŋa. Xada yaxaru muru ku benu ga xebu. Xada yaxaru muru ku benu ga xebu. Xanan cansin kini o le ɲaxarun ŋa, o gida ɲaxarun ŋa. I nan xara. Yugu ɲimenu wani problème ŋa, number one problem. Ko wani obstruction ke ya katta tuwaxu muriye ŋa. An ken da tu nanti, ke lemine kebe an ga muru na woyin fay ti sino 13. Walla naxato. Kelli saranu nga tandanti, wa lemine ke kinna nga njoppe iPhone 6 xobono, an ga walla katta ke nga iPhone 5. Kota su an ga hilli WhatsApp nga walla Viber nga. An na digan xorum bana konna da an ga hakkilun xenxendini. An da leminen xaranŋen gurja. Ti an interest nga. O na tandanti, lemine ke ga xaranŋa no an interest nan xora ke ɲa noxondi, a gan xoto an ga nene kata hibe. Maremu, o sefen fe nanti nan yaxu fanen against. Yaxu xane be gani, a ga hadamarenmen kabana, i hakken kitana tuwaxun bire noxondi, an ga tunu moxon be, an ga katunu bire kallawunten kitana moxon be, o nta ken support nu yonkinte su da. O nta ken support nu yonkinte su da. Yaxun sire ɲani, yaxu ɲime da tuwaxu ɲa tirindi. An ga ma yaxu ɲime tuwaxun gira ɲaxini kamo. Ke ɲani yaxu bonoyen gabe ŋo society nu noxondi. An na leminen wari 20 years, an daga leminen ɲaxi 14 years, 15 years, an ta yaxu ɲime tu, a ga da hibe tirindi, sariyanu ku do sartinu ku an ta ku ɲimenu tu. An ken 20 years lemine a ma xara. An ke an ga da yaxare kebe wutu, 14 years wala 15 years a ma xara. O kuti o society ntelle kaneya. Society ntelle kaneya. Ti renmen ga boye. Society nta telle kane di kenga. Renmen ga na gaboye, tuwaxun nan gaboye. I nan xara. I nan xara. O no duroxoto londi maremu. O na ɲa yaxarun fasandanun ŋa. O gida ɲaxarun. O ne ga lenyaxaru, o lenyaxarunŋa. O ni rondi haran kompondi. O ni rondi madrasanundi. O ni rondi école nundi. O nan ustaas yaxarun kita. O nan noosi yaxarun kita. O nan docteur yaxarun kita. Xari yaxare be ga ma golle kita, an na taxu kandi. Yo, an na taxu kandi. Sarana yaxare ŋa laway sigiraxen su wuttu serenda. Xabari, sere haranta sarana yaxaren xa sigiraxen wuttu. Sarana yaxare, a ken ɲa laway sigiraxe muman wuttu serenda. Xabari, serenta non a ga ra way sarana yaxaren xa sigiraxen wuttu. So, o na tu nanti maremu, sere su laxinten ŋa sereya, sere be ga da tun, a ga di kitten di nogen bugu me di, tuwaxun karanŋa. Sere su laxinte ɲaana ken ŋa. Sere su suxulante ɲaana ken ŋa, an do sere nan bire me kamma, sere be ga da tun, a di kitten di nogen bugu me di. Ken xa nta sirono, tuwaxun falle. Tuwaxun nta kitene, muɲiyen do sabariyen falle. Muɲiye ke do sabariye ke na mani kamma, ken ɲa ni an na hakati ŋa kinni, lenyaxarun ŋa i nan xara. I nan xara, i nan daga ma at least, i wuyi nan sino 18 baga. I nan daga yaxun kanun ŋa. Na wutu, sino 7 ma sino 18. Sere su ga na xaran ken noxon di, an kamanda xotu. Allah ya ho hore ɲaana kan ŋa. Xara ŋa ma golle kita, basu ta ken ŋa. Golle ke ken ni fitana. Soro man men xara, i ga da Qur'ana tanga. Soro man men xara, i ga da kitabun tanga. I nta gollini, wa gollini kanun ŋa. Kanun golle ke ni mani, ken ɲa ni maranden ŋa. Maranden da tuwaxu ɲa tirindi. An ga ma maranden tuwaxun kita, an marene kammo. Maranden tuwaxu, an ga ma ken kita, an marene kammo. Non, o da ku kagumu, o tini ku a dan kagun yaxaru. Non, kagumen ni marana ɲa yi. Mare non da tuwaxu ɲa tirindi. Ken di maren tuwaxun ga nta n ken maxa. An ken kagumaxu ma timme. Mareme. O nan wakile, o nan ɲan soroya, soron benu ga da tun, o ga tuwaxun fasana, tongun kamma. Nanti, lenyaxaren xaranŋe ma ke baga, a ga di toxon safe moxon tun bane. Ken da baga, o na tanna dan hakilun dan jamba, simme moxo lanfunte yan kamma maxa, giri ken kamma, giri ken safe kamma mareme. Lenyaxaren xaranŋen nan punken ŋa. Lenyaxaren nan xawa xaranŋa. An xawi dinan tunuwa. An xawi i Allah bati moxon tunuwa. An ga na wari lenyaxaren gabe wano i ga ma haro yugu ku respect. I ga mi dero. Parce que i nta yugon hakkentu i kamma. Yugu benu xa ga ɲan xaranbalinun ŋa, i nta yaxaren hakkentu. Mona me hakke ɲatu. Problème be ga Soninkara lenki, a su ni xaranbalaxun problème ɲa. An ga na di soronda wonan xara, i na di lenki, Soninkara xaranbalin pintoy. Xaranbalin pi be ga Soninkara. Avion lanta ganana. Avion, a ranta ganana. Xaranbalin piɲanoya. Maremu. An nan xawa yaxaren hakken tunu an kamma. Yaxaren xa nan xawa yugon hakken tunu i kamma. Ke tu, ke na do mani tuwaxu. Ken tuwaxu, manna xara, an ga ma xara, an ta tu. Yo, xabari yaxaren ga na yugon hakken tu, yugon xara yaxaren hakken tu. Mareme, ka ke na ɲan ideal home. Ka ke na ɲan ka liŋe. Taxalle maxun na liŋo, yaxulle maxun na liŋo, masalalle maxun na kite. Yo, bari an na yugu xoren do yaxaren xoren ɲi taxunu Soninkara, i wa kompi bane noxon, an na sima kallu yugon do kallu yaxaren ɲa hay taxunu. I nta hari masalana. Masalanti na xa yimme. I na mani masalana. I nta tuwo. So, ken ga moxo be maremu, o wa murunu sumpundo xatti maxa, xarono lenyaxarun xaranŋundi. Dina sumati lenyaxaren maxa wa xaranŋa. Ken dina nta duna noxondi. Dina be gan kallanŋunta dinan suwa, ken ga ni silamaxun dina ŋa. A da yamarinden gangon wara katta xaranŋen ŋa. Yugo do yaxare. Gango fana be ga yanqa Qur'ana derege noxondi. Katta hadamaxu ŋa, katta fare senne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ken ɲa ni xara. Ken di dalilen da maxa. Xaruna lenyaxarun xaranŋundi, i fiti marchandise nuwa, o gi walla kanun ŋa, kotanbe o ga na la hi bagandini, o gi bagandini, A na ɲi na i sago kama i me fe, maremme. Ken nta hadamaxu wurugini, a nta soninkaxu wurugini, a nta silamaxu wurugini. Maremu o wa sikki hada yere, gello gana tawara yaxedi, xana tun o xa min fe kenŋa, o bange xanne ni ta, nan sumpundo xattin, noxodun xullaxu, finu kamma, finu benu gada tun, Soninkara, o gada du finkindiya, o gada du lungundiya, o gada du mumundi kamma. Ken ga ni lenɲaxaren xaranŋen ŋa, xaron duruxoto, o no lenɲaxarun xaranŋundi, xaron duruxoto, o no lenɲaxarun xaranŋundi, o ni xaranŋundi dinan ŋa, o ni xaranŋundi dunan tuwaxun ŋa, o ni xaranŋundi biremoxon ŋa, o ni xaranŋundi o lada sirun ŋa, o ni xaranŋundi o handen ŋa. Maremu ke topic continue ne ya. My next topic, inshallah, Allah gana kitaye, lenɲaxaru benu ga tunŋa ke noxondi, ado lenɲaxaru benu ga kara xase ta ke noxondi, i differencing, o rini masala ke ɲa kamma, o wa sikki hada yere, hada hamare men ŋa ɲi dome, Alhaji Bakawru Silla, gabe gada tun, BK Silla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.